siin nad on. Üks tähendab nendest. See on nüüd spetsiaalne seinasisene või siis lae sisse sobiv kõlar. Dolby Atmos on põhimõtteliselt sama asi, mis on ka DTS-X või Auro 3D. Kuna Dolby Atmos neist on kõige tuntum, tuli nii-öelda kõige esimesena välja ja seetõttu see objektipõhine heli ka selle nime sai selle järgi ja see talle külge jäi, siis nii kutsutakse, aga tegelikult ka DTS-X ja Auro 3D on põhimõtteliselt analoogsed asjad. Laekõlareid on vaja ja saab sellist ruumilist, ägedat, igalt poolt tulevat heli tekitada. Aga nimetame seda hetkel Dolby Atmoseks. Vaadake varasemaid videosid. Need räägivad ühte koma teist, millest ma ilmselt kõike siin videos ei jõua rääkida. Aga ma räägin nüüd enda kodukino tegemisest, Dolby Atmose tegemisest. Ma olen rääkinud, kus ma tegin enda kodukino, nii-öelda Dolby Atmos kodukino, mis ma sinna toppisin, eks ole. Aga ma näitan teile laekõlareid, mida ma ei paigaldanud. Nagu näete, on ta päris suur ja selline tõsine tükk. 4 tükki lakke. Aga paraku need mul laes ei ole. Mina kasutan enda süsteemis praegusel juhul väikeseid Dolby Atmose kõlareid. Tahtsin kasutada suuri, sellised 30 sentimeetriseid, mida siis lakke panna. See ei läinud mul läbi, kuna mul on tegemist elutoaga. Hoian neid ikka jätkuvalt garaažis. Mõtistlen, kuhu seina või lae sisse ma neid panen. Aga nüüdseks on mul laes sellised väiksed, vaat sellised pisikesed kõlarid. Aga kuna nad on 8 oomised vist olid, siis nad tegelikult toimivad. Ja jah, nad ei ole nii ägedad ja head, kui on sellised suured laekõlarid, mis oleks juba nii-öelda päris kõlari moodi. Ongi päris kõlarid, siis need on tõesti päris kõlari moodi. Nende eelis on see, et ma saan liigutada neid nurga alla. Ehk siis ma tegelikult arvan, et ma ei kaotagi väga palju, kuna need on paremini suunatavad. Heli tabab mind hulga täpsemini kui sellise klassikalise nii-öelda laekõlari puhul. Ja lisaks on mul laetala, mis on keskel, mis on põhimõtteliselt pea kohal. Seal veel lisakõlarid, tegelikult on 6 laekõlarit ja nende abil ma saan väga ägeda Atmose efekti. Ja kui te ei saa panna selliseid suuri kõlareid, mis oleks nagu õige tegelikult panna, siis sellised väikesed tegelikult toimivad väga hästi. Ja toimivad hästi just sellepärast, et see Atmos koosneb kõrgetest helidest, efektidest, lendab lennuk üle pea, kuul vihiseb, äike, tuul, sellised asjad ja selliste väikeste efektide jaoks piisab tegelikult sellistest väikestest kõlaritest. Nad saavad oma tööga hakkama, ei ole probleemi. Jah, suures kõlakse paremini, nii-öelda tõsisemalt, aga kuna see osakaal on väga väike, siis ei ole üldse hullu, kõik on väga hea ja väga äge. Nii et tasub proovida, kelle on võimalik, otsige mingid kõlarid välja ja proovige ära, kelle on olemas selline receiver, kuhu saab siis Atmose heli nii-öelda sisse lasta. Edasi on nii, et ma räägin teile oma isiklikku muljet, mis ma sellest Atmosest arvan, ehk sellest laekõlaritest, objektipõhisest helist. Kui teil on võimalik, paigaldage laekõlarid. Tasub vaeva tegelikult, minu jaoks ta tasub vaeva, ma arvan ka paljude teiste jaoks. Teine variant on kasutada nii-öelda Atmos enabled kõlarid, ehk siis laest peegeldavad kõlarid. Nendeks sobivad ükskõik mis kõlarid, absoluutselt ükskõik mis kõlarid tegelikult, aga nii-öelda need spetsiaalsed tehase poolt on lihtsalt ilusamad ehk sobivamad disaini poolest tõenäoliselt ja nii edasi. Aga proovida, kuidas see asi töötab, saab suvalise kõlariga. Efekt on äge, heli muutub tõesti nii-öelda veel ruumilisemaks, kui ta sellise 5.1, 7.1 mingi sellise heliga oleks, et see tõesti tuleb ka ülevalt, see tekib nii-öelda hulga parem helimull ja te ei pea selleks ostma spetsiaalseid 4K Blu-ray plaate ega veel mingit X asju, vaid ka täiesti tavaline stereoheli tehakse tegelikult selleks Atmose heliks, kui teil on olemas vastav receiver. Ja see efekt on tegelikult äge. Jah, AK-st see efekt välja ei tule, aga ütleme kas või telekanali filmist tegelikult see
receiver suudab selle heli leida ja teha selle hulga ägedamaks selle filmi, kui ta oleks ilma atmoseta. Nii et kui on võimalik, tasub proovida. Mida ei tasu proovida või mida ma ei soovita proovida? Ma ei soovita kulutada näiteks mingi 1000 eurot või ma ei tea kui palju Dolby Atmosega soundbar. No see on selline, noh, ma ei ütlegi midagi. Ütleme nii, kui teil on 1000 ja rohkem eurot, siis ostke endale receiver ja kas või tõesti kõik sellised pisikesed kõlarid. See on parem kui see soundbar. Heli põrgatamine, nii-öelda see soundbari reklaamid, et heli põrkab igalt poolt. Jah, laest ta tõesti saab põrgata, ehk see atmos saaks veel kuidagi moodi tekkida, kui hästi läheb. Aga kogu see ülejäänud helimull teie ümber, see sõltub nii palju ruumist, niivõrd palju ruumist ja muidugi laest sõltub. Mitte iga laega ei saa atmost teha, mis peegeldaks. Siis tõenäoliselt see efekt on üsna väike. Ta on nii-öelda avaram, aga mina nimetan seda lihtsalt laiendatud stereoefektiks. Tegelikult sealt ei tule ei Dolby Atmost ega seda selja taha ulatuvat ruumilist heli, et see nõuab ikkagi üsna ideaalseid tingimusi, väga hästi nii-öelda peegeldavat ruumi, mis teistpidi on jälle halb ja seal on väga palju probleeme, et 1000 või rohkemat eurot Dolby Atmose soundbari peale ma ei kulutaks. Tõesti ei kulutaks. Teeks selle raha eest ikkagi päris nii-öelda reaalse kas või 5.1 süsteemi. See ületab seda soundbari iga kell. Ja kõik muu, kuhu on Dolby Atmos peale kirjutatud, on ka marketing, mis ei ole siis nii-öelda päriselt see kodukino, päriselt selle receiveriga tekitatav Dolby Atmos. See kõik on tegelikult marketing. Ärge uskuge seda mingite, ma ei tea, laptopide peal, mingi, ma ei tea, Bluetooth kõlari peal on Dolby Atmos, no ma ei tea, kus iganes võib see olla. See on täiesti jama, see on puhas lollus sisuliselt öeldes, et ei tasu isegi vaeva, et hakkate selle kirja pärast ostma endale nii-öelda seda vidinat konkreetselt, kus see nimi peal on. Ei, teil on vaja päris kõlareid, päris receiverid, kõike selliseid asju, et vähegi teha sellist ruumilist efekti. Kõik muu on üsna suures osas raha maha viskamine, et ma ei soovita. Nii on selle Dolby Atmosega. Ja kui ma ennem olen siin teinud videot, palju see asi maksab, nii-öelda see 5.1 tegemine või ka ütleme seal 4.0 sellised, et receiveri ostate ja kõlarid ja nii edasi, et saate siis selle, ütleme, receiveriga tekitatud 5.1 heli, siis kui te nüüd lähete Dolby Atmos tegema, siis sellisel juhul tuleb teile osta kallim receiver, mis maksab seal, ütleme, suurusjärgus. Ma täpselt ei ole nüüd järgi vaadanud viimased andmed, ütleme suurusjärgus kuskil minimaalselt seal 600-700 eurot. Ainult receiver ja siis sinna juurde kõlarid pluss rohkem kõlarid ehk kas 2 või 4 kõlarit ja kas nad siis on laest peegeldavad või otse lakke kinnitatavad. Ütleme nii, et seal on vahe, kui te ei saa lakke panna, siis tehke laest peegeldatav heli. Et see on ikkagi, ta sarnaneb sellele ruumiliselt, ta annab seda efekti juurde, et selles ei maksa kahelda, kui te teete seda eraldi kõlaritega, spetsiaalselt selle jaoks mõeldud kõlaritega. Ja see tähendab seda, et kui varem me rääkisime 1000 eurost, siis Dolby Atmose puhul me tegelikult räägime reaalselt kuskilt summast 2000 eurot, et te saate selle Dolby Atmose heli endale teha uuest peast poest ostes nende asjadega. Kui te teete nii, et osad asjad võtate kasutatud mingi kõlarid, särgid, värgid, jah, siis ütleme receiver seal 700 viia sinna, eks ole, kõlarid juurde, niipet näpet, et võib-olla saab ka selle tehtud 1500, aga eks seal on omad agad. Niimoodi on selle Dolby Atmosega siis minu seisukohast. Jah, ma tahaks panna omale ka suuremaid kõlareid ruumi väljanägemise tõttu või õigemini, et seda mitte nagu väga ära rikkuda, ma ei tee seda. Ma lepin selle süsteemiga ja kui te saate kas või väiksed kõlarid lakke panna, siis tõesti võite proovida. See toimib küll. Ma vaatan, kas ma saan selle kaamera üles keerata, sest siin pea kohal ongi juhtmed tolknemas, kus käivad esimesed laekõlarid mulle väiksed. Ja siis saate aru, miks nad on sellised väiksed ja sobivad siia. Nii, näete, jah, nii. Siin on mul üks juhe. Ja need kõlarid, tegelikult see väike kõlar,
tegelikult ta käib siin niimoodi suunatult. Lae all ma küll olen mõelnud, ma tegelikult ostan teistsugused, värvin need valgeks või ostan mingi teised, mis on valged, natuke suuremad. Nimelt see on mul nii-öelda see projektori tala või natuke alla lastud projektor, kuna see ei mahtunud üleni lae sisse. Ja siis põhimõtteliselt siia nurka mahuvad need kõlarid enam-vähem viisakalt ära. Ja sellega mu abikaasa nii-öelda leppis, et nii võib olla. Aga noh, kuigi see läheks lae sisse ja tuleks kate peale, siis praegusel juhul ta siia kohta ei saaks enam tulla. Ma peaks liigutama oluliselt ettepoole, nii-öelda istumiskoha poole seda, et oleks õiges asukohas, kuna ma ei saa seda suunata. Ja noh, siin on mul lampe ja juhtmeid veel ja see suur kõlar, õigemini 4 neist, enam lakke hästi ei lähe. Selline lugu siis sellest laekõlarist ja miks mul on need väiksed kõlarid. Et noh, eks igal ühel on omad piirangud, kes kuidas saab teha ja kas üldse saab teha, on ise küsimus. Nii et kui te saate teha, tehke, proovige ära, tehke laest põrkav heli nii-öelda või päris kõlaritega, mis on parem variant. Igal juhul tasub proovida, kui on raha, et osta see katmusega receiver ja paar kõlarit juurde. Kõike head teile ja järgmise videoni!